Nou al organiz bwem, batat ek brinzel. Kouma nou pou fer sa vinn enn bon kari? Get li. Koup batat la sa groser la. Fann zot brinzel a de, dan sa sistem la. Lerla zot koup li pa tro gro, nou pou frir sa, pou koumadir li gagn bon gou. Pran enn tempo, pa met delwil nanye ladan, met zot batat anba. Lerla, met zot bwem lao batat la. Lerla zot met enn tas delo. Samem tou. Get bien, zot pa bizin met delo la ranpli net, enn tas ase, le batat ki bizin res dan delo, sa li pou kwi an vaper. Met li dan sa gro dife la pandan 5 minit, lerla zot bes zot tempo, zot amenn li dan sa dife la, zot les li soufle de kou, de, non, trwa kou li bizin soufle. Get bien, zot met zot delwil sofe, lerla zot met enn par enn. Pa met tou enn sel kou, li pou sote. Bon. Frir li. Pou sa reset la, zot pou bizin frir le brinzel. Si zot met li tou toufe, li pa gagn sa bon la. La, nou fer sa pou bann zenn, bann kamarad ki ena arter bouse. Se pa neseser frir zot brinzel la. Zot met tou dan tempo. Me sa nou pe fer pou bann zanfan manze, li vinn pli bon. Fini frir brinzel la bien. Touletan ler zot frir brinzel, zot pa met zot gaz tro for. Dakor? Li pou brile sinon. Zot met li koumsa, les li pran so letan bien dan delwil so, li frir. Letan li tro for, sa ena fini brile, li pou brile. Li pa pe frir, li pou brile. Zot bizin pran prekosion pou sa. E la zot vir vire, vir vire. Donn li so letan partou, toulede kote li bien frir. La mo'nn vir li, kouma zot trouv li preske fini frir, zot met enn tipe zwayon lor la. Les sa zwayon la so gou rant ladan. Vwala. Pa tous li zot, les li pran so letan, parski mo'nn bes mo gaz. Bien. Ebien, zwayon la pou frir 30 segonn, lerla nou pou tir. Me la, mo zwayon fini frir, nou tir tou. Les li bien pire bien, lerla zot tire. Get li la, mo'nn fini frir, mo tempo inn fini soufle kat kou. Get kouma li'nn vini. La, seki nou pou fer, aster nou pou al sot li. Le patat, nou pou kraz li ansam. E lav zot karay, tir tou delwil ladan, lerla zot vid zot pes. Vid zot patat. Kraz li bien, le patat avek le bwem. Bon, kifer mo kwi li dan sa fason la, parski bann bwem la, zot plin, hein. Alor, ler zot pran, zot plin, ena zot lagrin, lagrin la fini bien vinn mol dan tempo. So, ena kamarad kapav dir mwa li overcook. Non, li bon li. Met enn kouyer disel. Pa boukou. Parski patat li deza dou. Lerla zot met zot brinzel frir avek zot zwayon lao. Pena pou met lezot zepis dan li la, hein. Melanz li bien. Les sa gou brinzel la, li rant dan kari. Ok. Dernie step, zot pran enn tipe fromaz rape, Kraft. Zot met li ladan, lerla les li bien fonn. Patat la ek fromaz la, li rant bien sa. E bann zanfan pou kontan manz sa gou bwem la ek sa patat fromaz la. Se li, li pa pou sagrin. Nou al gout li. Les li bien fonn, lerla zot kwison inn fini pare. Nou fer nou baba goute, si nou baba kontan manze, li pa kontan manze. Ayo baba, mam. Ah, savedir baba kontan mam. E si zot kwi li dan sa fason la, parski mo pa met piman, mo pa met nanye, trouve mo rap enn tipe fromaz, zot zanfan gagn pli bon gou ar fromaz la. Ek osi, li enn manze bien alansienn ki nou ti pe manze. Bann zom, alepok, ti pe manz patat, ti pe manz maniok, zot ti pe res dir. Zenn, sa se enn reset ki mo pe donn twa pou to res dir. Azordi zour, si to trouv twa tro frel-frel, ayla, kontign manz sa. Get nou baba mem pe tape. Kouma dir, li dir. Ale, mama, kwenn bout. Mam, bon pa bon? Ah, les to papa, seki kwi bon. Zenn, konn kwi manze, konn met lame dan lapat, fer to zanfan vinn for, ek osi prodwir bon manze dan to lakaz. Mo espere zot finn aprann kiksoz ar mwa lor aprann kwi. Aprann kwi, li la pou fer twa vinn ankor pli for dan lakwizinn, konn inpresionn to madam, inpresionn to 35. Sa se enn art ki toultan pou res avek twa. Ayla, mo kit twa lamem, mo espere to aprann kiksoz ar mwa lor aprann kwi. Ale, mo kit zot lamem. Bye bye, ciao.